Kulonyaka kuhlanganisa iminyaka engama-25 uMdumiseni Nzimande oneminyaka engama-34 waseMount Ayliff e-Eastern Cape odume ngelikaDumi Mkokstad engene endimeni yomculo. Uzakwethu futhi ophinde abe inhloko yezindaba zeSoweto TV u-Amanda Mazwane uhlale phansi nomculo wegospel engxoxweni ekhethekile ukuze acacise kahle ngohambo lwakhe. Wakhuluma ngezinhlelo zakhe eziqhubekayo nezizayo ngesikhathi ethinta nezindaba ezenzeke eNingizimu Afrika njengokuhlukunyezwa kwabesifazane kanjalo nezingane. Icandelo lomculo lijongene nemiceli-mingeni emininzi efana nokhuphiswano oluqatha ongazinzi kwezezimali kumagcisa kunye nenkxaso karhulumente engunqayo, nto leyo echaphazela kakhulu ikamva lamagcisa okanye imvumi. Kodwa nangona kunjalo imvumi uMdumiseni Nzimande oneminyaka engama-34 ubudala nowaziwanga kubanzi kwilizwe nakwihlabathi jikele ngelikaDumi Mkokstad ukwazile ukuqubisana nazo zonke iingxaki. Njengoko kulo nyaka ka-2025 ebhiyozela iminyaka engama-25 ekwicandelo lomculo kwaye ethe gqolo ukuvelisa umculo omnandi novuselela ukholo. Okanye ke ukuva kabanzi ngoku uDumi usityelele estudio namhlanje. Dumi, siyakwamkela kwiSoweto TV, sibulele ubukho bakho. Andisencume ndiyabulisa sisam, ndibuliswa yile nto uba you are doing so excellently and ngumuntu angapha ngasekhaya. Ndiyabulisa man, ndiyabulisa kubantu bonke abasibukele egameni likaYesu. Now xa sibheka ke ngoku kwiingxaki esibhekene nazo kweli xesha lanamhlanje, umculo wekholo yinto abathi abantu abaninzi babalekele kuyo. Singathi siwusebenzise kanjani as isixhobo sokulwa iingxaki esibhekene nazo ezifana nokuxhatshazwa kuphinde kubulalwe abantu basetyhini nabantwana? Umculo wegospel uphakamisa igama likaYesu. I think yona nto ebaluleke more than anything. Uphakamisa igama likaYesu, and once umenshina igama likaYesu umenshina lanto kuthiwa yi-peace. Umuntu ke xa incedakele okwenyani esenziwe encedwe nguYesu, izinto ezifana nezo akazenzi zokuhlukumeza abantu and all those things. And kunemfundiso ezikhona even in the Bible ezincedisa umuntu ba akwazi ba uzophila njani as umuntu osenziwe. Ndiyafuna ke ukuthi ndi-advise umphulaphula okanye umuntu osibukele ekhaya ba i-solution kwizinto esibhekene nazo siyi-country nangaphandle kwe-country zizinto mna endibona uba zinidisha uYesu. If thina as a country singabuyela kuThixo sizehlise, itsho njalo iBhayibheli ithi xa abantu bami bezithoba beza kum mna ndinguThixo ndizokwehla ndixolele izono zabo. The reason why there is so much mess apha emhlabeni is because we have become comfortable even in our homes with the fact that akho prayer. Nasezikoleni iyayekwa iprayer. I-easy ke ngoku loo nto uba iyancedisa for i-plans zaSathane ukuthi uSathane akwazi ukumanipulator nasezikolweni. So yonke loo nto iqala emakhaya, especially abantu abangootata nitshadile mna. Ku-responsibility yomuntu ongutata uba asondeze ifamily yakhe kuThixo. Ngaloo ndlela, one, you are being present as a father to a son, and lo son yakho izokwazi ukuthi iyoprotecta i-community or i-damage. If wena ungekho as a father, your son uzohamba yo-damage abantu because akalazi uthando lomuntu ongumzali, akafundiswanga ngendlela. So zininzi manzi sami izinto engingazisho, and ndifuna ukuthi kuzo zonke ezo zinto i-solution kuYesu. Hayi, iyavakala uthetha ngendaba yokuba ngutata. Kunomba oshukumisa ilizwe liphela, umba kaCwecwe okutyholwa kuba udlwenguliwe esesikolweni. Njengomuntu ophambi kwabantu usaziwayo uphinde futhi ube ngutata futhi ungumuntu onefamily, ungaphefumla uthini ngawakho amazwi ngokufutshane nje? As a father masisami onabantwana ababini bamantombazane, la situation iniphathe kakubi kakhulu. I think ndizolisebenzisa eligama loba le anger. I think iBhayibheli liyasivumela ukuthi we can be angry, lithi kungatshoni imini
and I was very upset when I saw that. Ndiyazibona ine-integrities. I-thinking yam is uba as umuntu noba ngathiwa mngakanani usana olungaka xa wenza loo nto uyenzayo esaneni uba ufila njani, we understand. So yile nto ke ndithi ke mna inintsi masisame into engahambi right, especially apha eSouth Africa, edinga ukuthi thina as a country, starting from our leaders, siye sithi go back to uThixo, so addressa zonke ezi zinto, and nyani ke sizehlise sitsho uba sise-positionini apho esibona khona ukuthi ngokwethu siyahluleka ukuzenzela izinto, sicela uThixo uba sincedise. I-government can only do so much. I don't think nangoku I was a bit upset nange khona laa nto eyayisayiniwe kuthiwa i-petition. Ndiyazibuza uba izonceda ngantoni le nto, because akho action esiyibonayo. Ndavuya ke xa ndibona abantu benza imarch, and I wanted to be part of that, because we need to take action nathi as a community, and nangoku ilandelelwe loo nto until it is sorted, ingayekwa kungafumanekanga ukuthi enyanisweni ke ngubani owenze le nto enzayo. But I want to say ke kumntu wonke, abantu abangomama nabantwana, as men, it's our responsibility uba siba-protect. So xa kusithe sibalimazayo sithini ngaloo nto. Ndiyacela as a gospel artist and as umntwana kaThixo and as a man emadodeni uba madoda masilungiseni man. Kuninzi okungahambi kakuhle ngenxa yethu. Nomuntu obethu umfazi wakhe endlini, masilungiseni madoda, ayikho right loo nto. Ivakele. Ndicela sitshintshe itone sike sifocuse ngoku kwezomculo, umsebenzi owenzayo. Une-single ogqiba kuyikhupha iculo elithi Egezimana, ndalithanda ke ngoba lifika kakuhle ngexesha lePasika, umuntu esekholweni. Ungake usincokolele kabanzi ngalo? So sisam eliculo lithi Egezimana ndilenze as a road to Carnival City. Uzozibuza omnye umuntu uzozibuza i-road to Carnival City xa kutheni. E-Carnival City I'm recording i-album entsha kaDumi Mkokstad, and ndenza i-tour ezoqala apha eGauteng, e-Carnival City bese eKapa, iye eMonti, isuke eMonti iye eDurban. So ndenza loo tour ke, and ndiqala apha eCarnival City ngomhla we-3 kaMeyi. Ndiyanqwenela ke uku-invite nawe ne-producer yethu apha nabafowethu apha ne-cameras. Sobe silapho. Ndiya-invite nomuntu osibukele ekhaya. Siyacela ukuni-invite nonke nize ngobuninzi benu, sizothandazela nazo zonke ezi zinto that we are facing today as a country. And I want to thank you guys so much for your support over the years. Sengathi uThixo anganisikelela anidlondlobalise sisiZulu ke ngoku nikhule nangangoko yonke iminqweno yenu uThixo ayifezekise. Masibambe ngaze ngazibini. Yes ma'am. Lowo ibinguDumi Mkokstad, imvumo yezomculo wezokholo, esixelela kabanzi ngohambo lwakhe kwezomculo nanjengoko eqongqotha iminyaka engama-25 eyibambile kwicandelo. Okanye ke uMkokstad ukwaphawule nakwimicelimingeni ejamelene nelizwe kungoku nje, efana nomba wokuxhatshazwa kwamanina nabantwana. Mawethu masithi xha kuloo ndawo. Kamnandi.